Maka. Magic moment. Magic moment. En vá! Já, vístu þetta ekki allt annað? Vá, bara nýja mynd. Svo hundi þessi, hann á laugardaginn, þá þurfti ég að burna sem er heim. Það hafi stýrnað og svo bara ákvæði ég sko svona Sjáðu, hvað kassið ég er? Ég er einhvern annan.
Very well. See?